Hepsinden merhaba arkadaşlar. Bu sefer manyak bir videoda karşınızdayız. Uç Matadorlar kanalında Atatürk Ormanı'ndayım. Ailemle beraber geldim. Şu an ortaklarımın hiçbirisi yok burada. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Burası bence hava olarak çok değerli bir yer. Bence bayağı iyi. Daha sonra seslere iyi gelebiliyor. Toprak çok güzel. Şu an orman yolundayız. Arkamda göl var. Büyük bir göl. Güzel bir yere gelince videoyu devam edeceğim. Görüşmek üzere. Şu anda durduruyorum. Evet, şu an yürüyüşteyiz. Kısa kısa videolar çekeceğim, böyle kısa kısa. Yani hepsi çekimlik. Şu an yürüyoruz, bayağı iyi bir yer. Orman bayağı iyi arkadaşlar. Oksijeni falan bayağı bir bol. Yani bizim oraya gibi değil. Çok güzel ya. Harika yerler ya. Arkadaşlar ben yürüyüşleri tek tek çekeceğim. Video biraz fazlasıyla uzun da olabilir, kısa da olabilir. Böyle etrafı tek tek çekmeye çalışıyorum. Bayağı iyi. Tavsiye ediyorum arkadaşlar burayı. Yorumlara yazın. Eğer burayı beğendiyseniz konumunu atacağım. Şimdilik devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Baksanıza şu gölün güzelliğine ya. Şu taşların oraya geçince... Yani geçtim de videoyu biraz geç açtım. Şu karşıya geçemiyorum maalesef. Karşıda yürüyüş yerleri yok. Yürünmüyor. Burada en iyi yürülüyor. Orman yolu. Biraz daha böyle ilerleyeceğiz inşallah. Şu karşıda gördüğünüz üzere taşlar, kanatlar var. Kayaların üstüne oturup size video çekeceğiz. Yine devam edeceğim. Evet arkadaşlar, size daha yakından göstermek istedim. Gölün ne kadar büyük olduğunu görüyorsunuz. İğrenç video oldu abimize. Biz durdurmaya devam edeceğiz. Kayalıkta buraya da gideceğim. Kayalıkta çekeceğim size. Evet arkadaşlar, ne kadar güzel olduğunu biliyorum. Arada arka plan sesleri kötü gelebilir. Kötü kız kardeş sesleri. Aşağı iniyorum arkadaşlar. Ne kadar tehlikeli olduğunu görüyorum. Beraber göstereceğim şimdi. Bakın şuna ya. Şuraya bakın arkadaşlar. Bayağı kalabalık oldu. Of. Kayalara bak ya. Bayağı risk alıyorum ya. Of, şuna bak. 10 numara ya. Eğer videoda beğenirsiniz, yorumları yazınız. Konumunu falan size açacağım, gidersiniz. İyice buraya tanıtacağım. Bugün ne kadar, yani video ne kadar uzun olursa tanıtacağım size. Burada fotoğraf çekmeye hazırım. Pek basit bir şey yedim. Az önce şuradaydık zaten, biliyorsunuz. Şu karşı yere geçemedik, şu ağaçlık yerleri şuralara. Olmadı. Neyse. Videomuza devam edeceğiz. Daha yeni yerlere gideceğiz. Hadi bay bay, görüşürüz. Evet arkadaşlar, bugün geri dönük. Yolun ne kadar uzun olduğunu görebiliyorsunuz. Çok büyük arkadaşlar. Bir videoda bitmez buralar. Baksanıza. Bir videoda bitiremem ben buraları. İdare edeceğiz arkadaşlar. Neyse, devam ediyorum birazdan. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Az önce gösterdiğim en uzun yolu gösteriyorum. Bu yol nereye gidiyor merak ediyoruz. Şu ormanın içinden yürüyoruz. Gerçekten tavsiye ediyorum. Bayağı iyi geliyor orada. Elimizden geleni yapıyoruz, elimizdeki imkanlarla. Size video çekmeye çalışıyoruz. Bakalım. Şunlara bak. Ağaçlarda kuş yuvaları falan var. Yani bulabilirsem, bir dakika bulacağım. Yolumuzun üstünde oluyor. Güzel yerler. Bir dakika, kuş yuvalarından biri bakın. Bakın şuraya. Görüyor musunuz? Kuş yuvalarından biri. Şimdi onun yanına gideceğim. Bayağı yer. Neyse, onun yanında görüşeceğiz. Hadi bakalım, gidelim yanına. Koşa koşa gidelim. Baksana şuraya. Nasıl bir şey, merak ettim. Burada da bir yol var. Bakın şöyle bir şey. İçinde bir şey var mı acaba? Nasıl bakalım? İçini böyle açabiliyoruz. Güzel, evet, beğendim. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Bakar mısınız? Bu bir video, şu an çalıştıramadık. Gölün ne kadar büyüdüğünü gösteriyor. Az önce çektiğim yoldan gideceğiz. Eğer yolun sonunda güzel şeyler varsa devam ettireceğim. Video bitmeyecek, uzun sürecek. En fazla 10-15-20 dakikalık da olabilir. Daha kısa da olabilir, emin değilim. Bakacağız. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Biraz koşalım size. Şuraya bak ya. Yol bayağı iyi. Ses yankı yapıyor.
Burada hiç kimse yok. Hiç kimse yok. Hani ileride insanlar fotoğrafı çekiyorlar. Az önceki kuş yuvası çok güzeldi ya. Ben yaptıracağım herhalde. Yani birini yaptırırım ya. Abi söylerim ya da alırım. Bayağı iyiydi arkadaşlar. Kuşmuş. Bayağı fikirlerimiz olacak ya sayenizde. Yorumlara yazınız beğendiğiniz başka bir yerler varsa. Bura bayağı iyi. Ben daha böyle çok vloglar çekeceğim. Of of. Şuraya bakın. Bir dakika. Buraya girmek yasak olabilir. Ama ben yine de sizin için giriyorum. Şuraya bakın. Of. Of. Şuna bak. Oh. Oh. Şaka mı bu ya? Böyle güzel orman var ya. Biliyorsunuz böyle yerler artık azalmaya başladı. Ben böyle yerler çekmeye devam edeceğim buldukça. Devam edeceğim arkadaşlar daha güzel yerler bulunca. İlerliyoruz arkadaşlar. Güzel yerler çok görüyorum arkadaşlar. Şurada yol da var. Bura bitmiyor. Ben buraya bir daha geleceğim herhalde arkadaşlar. Bu video bitmez çünkü. Bayağı bitmez yani. Bu 10 dakikalık video yaparım. Olmazsa bir daha geliriz. Bir de 10 dakikalık video yaparım. Burayı yani tamamen tanıtmak istiyorum size. Tamamen. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hem videolar biraz kısabilirsiniz. Kısık kapalı. Biliyorsunuz arka planım hiç iyi değil. Bayağı gel git oluyor. Kameraman da falan yolu işte. Video çekiyoruz. Bayağı yürüyoruz ya. Kesiyorum ama yol bayağı uzun olduğu için kesiyorum. Biraz kesmeyeceğim. Göreceksiniz. Yolun ne kadar uzun olduklarını görüyorsunuz. Gelinler falan var. Of. Bura bayağı uzun be ya. Devam edeceğiz. Yani biliyorsunuz bu kadar uzun yolu gidemem. Size ayıp olur biraz. Devam edeceğiz. Devam etme çabasındayız. Evet. Şu yolun uzunluğuna bakın. Yani neden kestiklerimi öğrenin yani. Neden kesiyoruz? Bakın. Şu kadar yürüdük. Daha bu kadar var. Sinek de çok var ya. Rahatsız ediyor beni. Konuşamıyorum ya. İzin vermiyor ya. Bu. Benim merak ettim. Burada hayvan vardır ya değil mi? Yorumlara yazın. Gidenler varsa benim gitmediğim gizli yerler söyleyin. Bir gün burada kaçamakla gelebiliriz buraya. Evet. Bayağı uzun. Bir 8 dakika olsun. Amacım videoyu uzun tutmak. Bayağı 8 dakika olacak. Ya videoyu bir de basit işte şeylerle doldurmak istemiyorum arkadaşlar. Sonra video kısa oluyor. Basit oluyor. Şu ağaca bakın ya. Nasıl bir şey bu? Bir sinek var ya. Uyuz ediyor. Görelim bakalım. Doğa seven arkadaşlarımız varsa doğaları sevenler lütfen abone olup like atsınlar. Çünkü böyle video daha çok getireceğim. Yurt dışı olabilir. Sonra şehir dışı. Yani bir sürü yerlere gideceğim daha. Böyle bir sürü vloglar çekeceğim. Şuna bakın. Oğlum. Neyse videoyu daha boş yere doldurmak istemiyorum. Daha devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Şu yola bak. Oo, wow. Şimdilik duralım arkadaşlar. Devam edeceğiz. Bu video kesinlikle 16-17 dakika olacak. Belki daha fazla. Evet. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Baya iyi yerler. Bakın şurada da kuş evleri var. Kameraman biraz büyütebilir misin acaba şurayı? Dediğim gibi bura bayağı oksijenli yer ama dezavantajları da var. Bayağı sinek var şu an. Konuşamıyorum. Orman yolundayız. Yol bitmiyor. Arka plan sesini duyuyorsunuzdur. Olanak yok. Çok kalabalık burası. Yorumlarda yazınız. Eğer burada bilmediğimiz daha yerler varsa geleceğim, daha çekeceğim. Bayağı uzun video olacak video. Uzun olmaması için hemen durdurup oluyorum. Size bakmayız. Yine devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Sonunda yolun tepesine çıktık.
Evet. Of of Ne kadar of aldı of. Şuraya bakın çıktık ama daha var galiba. Devam edeceğiz. Bura bitecek. Tamam, bir şey yok. Evet arkadaşlar devam ettirmek zorunda kaldım. Bakın yolda kim gördük? Tehlikeli mi bilmiyoruz. Kuduz olabilir, korkuyorum. Bir köpek bulduk. Merak ediyorum. Biraz yaklaşmak istiyorum ama korkuyorum da. Biraz... Şu sinek kulağınıza geçiyor yani. O kötü oldu. Oh! Kusurumuza bakmayın arkadaşlar. Neyse videoyu bence burada bitirelim ya. Ya da devam edelim. Evet. Ve devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bence video bu kadar olmalıydı. Bayağı büyük bir yer. 10-11 dakika oldu neredeyse. Fazlasıyla büyük. Baktık zaten genel olarak haritada da. İnşallah beğenmişsinizdir videoyu. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere, bay bay.